do naposo ni Debata di tingki on. Elek do sian Johannes 13 ayat 34 sahat tu 37. Sungkun ma hita. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Apala sian on ma tandaon ni halak saluhutna hamu siseanku, molo masihaholongan hamu. Damang dohot dainang, saluhutna angka na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Tarlumobi ma tu hamu pangkataion. Didok Debata do hita saluhutna asa masihaholongan. Debata manjou sude angka na porsea di Ibana asa mian di bagasan holong ni roha ni Tuhan. Ai diboto Debata do kemampuanta amang dohot hamu inang maralohon portibi on. Ai so dihalomohon portibi on denggan masihaholongan angka na porsea di goar ni Tuhan Jesus. Disusupi sibolis do rohanta be, ngolunta be, asa gaok, asa sirang sian holong ni roha ni Tuhan Jesus. Asa unang gabe kesaksian di tonga-tonga ni portibi on. I do ulaon ni sibolis manggaori roha ni angka na porsea. Laho mangadopi tahi-tahi ni sibolis na bodo i, jotjot lilu hita, jotjot mago hita. Alani i do asa didok hata ni Debata di tingki on di hita, tarlumobi di hami na dua, naposo ni Debata. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku na tu hamu. Naeng ma songon i hamu masihaholongan. Jala sian i ma tandaonku hamu siseanku. Najolo di padan na robi, di patik ni si Musa, adong do sada tugu na mandok hosa do alu ni hosa, mata do alu ni mata, ipun do alu ni ipun. Molo adong hahurangan ni dongan tu iba, ingkon balosononta do i marhite-hite hajahaton. Alai holong ni Tuhan ndang songon i. Alani i do asa didokkon hata ni Debata, masihaholongan hamu songon holong ni rohangku na tu hamu. Holong ni Tuhan ndang hea membalas dendam. Holong ni Tuhan ndang hea tu hajahaton. Alai holong ni Tuhan na badia do. Ai didok do, Debata do haholongon i. Na badia do holong i. Alani i, molo na badia do holong i, ingkon badia do hita na mian di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Asa molo tung pe adong masalah, ndang boi so adong masalah amang dohot hamu inang. Ingot ma amang pandita dohot inang evangelis, di rumah tangga ndang boi so adong masalah. Jala sahat tu tingki on ndang adong dope rumah tangga na tammat. Ndang adong dope rumah tangga na sukses. Jala ndang hea dope adong haruar buku na sinurathon manang profesor manang ahli na manurathon judul buku rumah tangga yang sukses, ndang adong. Ndang adong dope na tammat hita on na marrumah tangga, amang dohot hamu inang. Ingkon tetap do hita minta bimbingan sian Tuhan sahat ro di haroro ni Tuhan Jesus paduahalihon. Ingkon tongtong do hita mangido panogunoguon ni sian Tuhan i, asa holong ni Tuhan na pinasahatna di hita unang longkang sian tongatonga. Ndang adong pangkataion, ndang adong evangelis-evangelis. Molo nunga memang gale hita, patubuhon nama tu hamu rasa curiga, mencurigai. Ujungna ndang haposan be hamu di tongatonga ni rumah tangga. Muncul ma parbadaan, parsalisian. Gabe ndang be sipundangi na denggan hamu. Ndang be gabe tiruan hamu. Ingot, pandita nami do ingot. Hita do manjadi hita. Asa manat hita di rumah tangganta, hita naposo ni Debata. Hita palito na digantungkon di atas ni dolok do hita di portibi on. Patar sude. Asa molo adong na hurang, pintor i do ditiop na torop. Jala dibahen i, unang monang sibolis, monang portibi on. Dijou Debata hamu padua. Asa gabe sipundangi ni Tuhan i do hamu di portibi on, laho pasahathon holong ni Tuhan i di portibi on, marhitehite holong na masihaholongan di rumah tangga. Mandok tu Yakub i, nang pe malo ho, nang pe pistar ho, nang pe diboto ho sude angka panghataan, surusuruan di banua tiga. Anggo so parholong ni roha do ho, sisiasia do ho. Tung pe taboto hasimoon ni portibi on saluhutna, rahasia-rahasia ni portibi on dohot rahasia-rahasia ni harajaon banua tiga. Anggo so parholong ni roha do hita, sisiasia do ho. Pandita, satu waktu pasti adong na masa di tongatonga ni rumah tangga. Sotung do dipabangabanga hamu na huroha. Songon jolma biasa i, jolma na tinompa ni Debata, jolma pardosa i, pasti do adong masa hamaolon dohot masalah dohot angka na hurang. Alai hata ni Debata mandok, dihukupi holong ni roha i do godang dosa. Dihukupi holong ni roha i do godang angka